Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Космоса вӑл 1962 ҫулхи августӑн 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Шуршӑлта паян Астӑвӑм кунӗ иртрӗ. Уяр ҫанталӑк тӑнипе усӑ курса ял ҫынни утӑ хатӗрлет. Ӗҫсене 67 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кардиологи диспансерӗнче пысӑк опытлӑ тата тӑрӑшуллӑ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Татьяна Мизурова. Паян Шуршӑлта Андриян Николаева халалланӑ Астӑвӑм кунӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Андриян Николаев пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи августӑн 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Вӗҫев уҫлӑха тӗпчемелли ҫӗнӗ тапхӑра пуҫланӑ. Космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Историре пӗрремӗш хут пиҫиххипе ҫыхӑнман. Тепӗр сакӑр ҫултан Андриян Григорьевич каллех тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫав вӑхӑтшӑн ку рекорд шутланнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Республикӑра унӑн ҫуралнӑ кунне, пӗрремӗш хут космоса вӗҫсе хӑпарнине яланах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальхинче те Шуршӑл ялне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, культура министрӗ Вадим Ефимов, Олимп чемпионӗ Елена Николаева тата ыттисем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шуршӑл ялӗнчи информаципе культура центрӗнче пулса курчӗ. Унта Андриян Григорьевич Николаев чӑваш ятне ҫӳле ҫӗкленине, паянхи ҫамрӑк ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине каларӗ. Кун хыҫҫӑн Андриян Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула ҫул тытрӗ. Унта ҫӗнӗ йышши оборудованипе, шкул столовӑйӗпе паллашрӗ, ачасен шухӑш-кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗ. Митинг вӗҫленсен пурте пӗрле Андриян Григорьевичӑн палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ ҫурт та пысӑк хӑнасене йыхравларӗ. Унта летчик-космонавтӑн ачалӑхӗ иртнӗ-ҫке. Йывӑҫ пӳрте комплекса 1985 ҫулта куҫарса килнӗ. Ун чухнех юсаса ҫӗнетнӗ. «Звездный сокол» фильм вара пуриншӗн те кӗтменлӗх пулчӗ. Кашнин кӑмӑлне кайрӗ вӑл. Астӑвӑм кунне Кӗрен-Парӑс лагерӗнчен килнӗ ачасем те илемлетрӗҫ. Вӗсем юрӑ юрларӗҫ тата сӑвӑ вуларӗҫ. Пирӗн ҫамрӑк чунӑмра ешерет телей кӑна. Эп чӑваш та, эс чӑваш, пурте эпир хурӑнташ. Андриян Николаевӑн юратнӑ юррине те шӑрантарчӗҫ ачасем. Вӗҫ-вӗҫ куккук ятлӑ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Уяр ҫанталӑк тӑнипе усӑ курса ял ҫынни утӑ хатӗрлет. Паянхи кун тӗлне нумай ҫул ӳсекен курӑка 67 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 62 проценчӗ. Пӑрачкав, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Елчӗк Тӑвай районӗсем уйрӑмах хастар. Хӗл каҫма кирлӗ утӑн пысӑк пайне хывнӑ ӗнтӗ. Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш тата Етӗрне районӗсенче ӗҫ кая юлса пырать. Пур ял хуҫалӑх предприятийӗсем 55 пин ытла тонна утӑ, 77 пин тонна яхӑн сенаж хатӗрленӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнчи Татьяна Мазуровӑна Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ хисеплӗ ят панӑ. Йышӑнӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята тивӗҫес пулсан сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 20 ҫултан кая мар тӑрӑшмалла. Татьяна Мизурова вара медицинӑра 25 ҫул ытла ӗҫлет. Юлашки тӑхӑр ҫул республикӑри кардиологи диспансерӗн пуҫлӑхӗн тилхепине тытса пырать. Кӑҫал кардиодиспансер 30 ҫул тултарать. Ҫак вӑхӑтра сыватмӑш пысӑк утӑмсем тума ӗлкӗрнӗ. Юлашки ҫулсенче кунта Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ регионта тӗпленнӗ ҫынсем те сипленеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тӗп чӗре больницинче пӗтӗм ытти тӗп хуласенче тӑвакан операцисене Мускавра, Пензӑра тӑвакан операцисене эпир Шупашкартах туса ҫынсене сиплеме пултаратпӑр. Кардиологи диспансерӗнче ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ тӗрӗс диагноз лартса ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу парасси. Ҫӑмӑл мар пулин те хӑйсен тивӗҫӗсене вӗсем кирлӗ пек туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Сывлӑха ҫамрӑкранах упрамалла тесе калас килет манӑн. Ҫулла апат ҫини, эрех ӗҫни. Пирус туртни организма питӗ пысӑк сиен кӳрет. Енчен те чӗре чирӗ енчен хавшанине сисетӗр пулсан сразу тӗрӗслеме, чӗре тӗрӗслеме каймалла. Чӗре чирӗсене пула нумай ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫавӑнпа та пысӑк опытлӑ тата тӑрӑшуллӑ тухтӑрсем ҫӗнӗ меслетпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ чирлекенсен пурнӑҫне тӑсма май парать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Паян Раҫҫейӗн патшалӑх автоинспекцийӗн ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл 77 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Раҫҫейӗн патшалӑх автоинспекцийӗн историйӗ чылай ҫул каялла пуҫланнӑ. Ҫӗршыва ҫул-йӗр юхӑмне йӗркелесе тата тӗрӗслесе тӑма шанчӑклӑ тытӑм кирлӗ пулнӑ. Ҫапла майпа патшалӑх автоинспекцийӗ йӗркеленсе кайнӑ. Чӑваш Республикинче ҫак служба кун-ҫулӗ 40-мӗш ҫулсенче пуҫланнӑ. Ун чухне Шупашкарта хӑтлӑ ҫулсем пулман, республикӑра ултӑ инспектор ҫеҫ ӗҫленӗ. Вӗсем пур хулапа района та пӑхса тӑнӑ. 1960-мӗш ҫулта Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре пӗрремӗш светофор вырнаҫтарнӑ. Вӑл транспорт тата ҫул урлӑ каҫакансен ҫулне йӗркелесе тӑнӑ. Вунӑ ҫултан вара тепӗр 18 светофор кӳрсе килнӗ. Вӗсем унчченхинчен чылай уйрӑлса тӑнӑ. 1951 ҫулта республикӑра техника нумайланнӑ. Пилӗкҫӗре яхӑн ҫын транспорт туяннӑ. Паян ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗнче республикипе виҫҫӗре яхӑн ҫын тӑрӑшать. Шалти ӗҫсен министерствин чи пысӑк уйрӑмӗ вӑл. Анчах та ҫак ӗҫ малтанхи пекех йывӑр та яваплӑ. Автоинспекторсене уявпа паян республикӑри патшалӑх автоинспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов саламларӗ. Пӗрле ӗҫлекенсене тав сӑмахӗсем каларӗ. Уявсенче те, ахаль кунсенче те кунӗн-ҫӗрӗн инспекторсем республика ҫулӗсем ҫинче хурал тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑхпа право йӗркине сыхлаҫҫӗ. Акӑ паян та саламсем йышӑннӑ хыҫҫӑн вӗсем ӗҫ вырӑнӗсене таврӑнчӗҫ. Чӑваш Ен суйлава хатӗрленет. Вӑл сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче иртӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте республикӑн парламентне депутатсем суйланипе пӗрлех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ертӳҫисене, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене палӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех район тата ял тӑрӑхӗн депутачӗсене суйлӗҫ. Июль уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен вунпиллӗкмӗшӗччен Чӑваш ҫамрӑксен Сӑвар пӗрлешӗвӗ чун ҫӳрев йӗркелет. Ҫавӑн пек ят панӑ вӗсем несӗлӗмӗрсен авалхи кун-ҫулӗпе тата чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ вырӑнсем тӑрӑх ҫул ҫӳрессине. Кӑҫал вӑл 24-мӗш хут пулать. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ эпир кам пулнине, ӑҫтан тухнине, пирӗн несӗлсем епле аталаннине, ытти халӑхпа мӗнле хутшӑнура пурӑннине пӗлес тесе чылай ӗҫ тӑвать. Кашни ҫул чӑн чӑваш чунӗллӗ ентешсене тӑван халӑх историйӗнчи паллӑ вырӑнсемпе паллаштарма ҫула илсе тухать. Пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ – Атӑлҫи Пӑлхар историйӗпе пурне те тӗплӗнрех паллаштарасси. Кун хыҫҫӑн ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те авалхи чӑвашсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе, культурипе тата ытларах кӑсӑкланма тытӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи чунҫӳрев ӗнтӗ вӑл 24-мӗш пулать. Эпир ӗнтӗ татах кӑнтӑралла ҫул тытатпӑр хамӑрӑн асаттесен Сӑвар патшалӑхне. Ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, вӑл Каспий тинӗс хӗрринче вырнаҫнӑ пулнӑ. Унта пирӗн тӗлӗнмелле вӑйлӑ, чаплӑ, хитре, мӑнаҫлӑ хуласем вырнаҫнӑ пулнӑ. Тӗп хули ӗнтӗ Варачан пулнӑ. Унсӑр пуҫне Сӑвар та пулнӑ унта, Сементер пулнӑ, Саркел инҫе мар. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ мӑн асаттесем пурӑннӑ тӑрӑхсене ҫитсе курнӑ май унта авалхи чӑвашсен ячӗсене йышӑнассине йӑлана кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне асӑну юпи лартаҫҫӗ. Пурте пӗрле кӗлӗ вулаҫҫӗ. Аслӑ Тура сӑваплӑ вырӑна килме май туса панӑшӑн тав туса малалла та ҫӳревсене тухма вӑй-хӑват ыйтаҫҫӗ. Така пусса чӳк тӑваҫҫӗ, юпа тавра вӑйӑ картине тӑрса ҫаврӑнаҫҫӗ. Чӑн чӑвашсем мӗн авалтан нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑннӑ. Тӑван халӑх аталанӑвӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем тӑрӑх та чи вӑйлисемпе чӑтӑмлисем, хӑюллисемпе пултаруллисем тата пӗр шухӑш-тӗллевлисем ҫеҫ ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кӑҫал чун ҫӳреве хутшӑнакансем июль уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫула тухаҫҫӗ. Ушкӑн Чӗмпӗр, Саратов, Пенза облаҫӗсенче, Калмӑк Республикинче пулса курӗ. Унсӑр пуҫне Каҫпи тинӗсӗ хӗррине ҫитӗ. Хальхинче ӗнтӗ пире кумыксемпе нагайсем кӗтсе илеҫҫӗ. Енчен те эпир иртнинче нагайсен ҫӗрӗ ҫинче кок тӗпе текен улӑп тӑпри ҫинче юпа лартнӑ пулсан, халь ӗнтӗ кумыксем калаҫҫӗ. Эпир вӗт-ха сирӗнпе ҫывӑх теҫҫӗ. Дагестана ҫитиччен ӗнтӗ эпир Шняево ялӗнче пӗрремӗш кун. Вӑл ӗнтӗ Сарӑту тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗ. Унта эпир концерт паратпӑр, ырӑ кӑмӑллӑ концерт. Кайран вара эпир ҫитетпӗр Махачкалана. Вот вара ӗнтӗ ҫак чӳк тунӑ хыҫҫӑн, юпа лартнӑ хыҫҫӑн эпир пӗр 2-3 кун Каҫпи тинӗс хӗрринче кӑшт канасшӑн, шыва кӗресшӗн, хӗвел ҫинче кӑшт хӗртӗнсе выртасшӑн. Унта вара тен пӗрре е иккӗ Ногай е Кумык ялӗсенче концерт паратпӑр каҫпа. Халь ӗнтӗ эпир калатпӑр икӗ автобуспа, пирӗн тата сакӑр вырӑн пур. Эпир тухса каятпӑр вырсарникун, яланхи пекех республика тӳремӗнче Владимир Ильич Ленин палӑкӗ патӗнче пуҫтарӑнатпӑр. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех ыйтса пӗлес тесен 8927 667 913 23 телефонпа шӑнкӑравламалла. Йӗркелӳҫӗсем уйрӑм ҫынсене кӑна мар, ушкӑнсене те хапӑл. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Тӗп хулара Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтерекенсен савӑнӑҫлӑ каҫӗ иртрӗ. Унта чи маттур ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева сюжетӗнче. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫак уява иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ йӗркелет. Унта вӗренӳре, пултарулӑхра тата спортра палӑрнӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ каҫа хӗрсемпе каччӑсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Илемлӗ тум хатӗрленӗ. Аслӑ пӗлӳ илнӗ ҫамрӑксене саламлама Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Владимир Иванов тата педагогика университечӗн ректорӗ Борис Миронов та ҫитнӗ. Вӗсем пурне те малалла ӑнтӑлма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пурнӑҫӗнче паллӑ самант паян. Эпир 5 ҫул Чӑваш Республики валли хатӗрленӗ специалистсем пирӗн ҫуртран тухса каяҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ каҫра чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсем вара вӗрентекенсене чӗререн тухакан тав сӑмахӗсене каларӗҫ. Эпӗ кӑҫал психологпа педагогика факультетне пӗтертӗм. Эпӗ ӗнтӗ вӗреннӗ май тата студентсен конгресӗн председателӗ пулса ӗҫлерӗм. Ӗҫленӗ темелле ӗнтӗ. 5 ҫул хушшинче мӗн кӑна туса ӗлкӗреймарӑм ӗнтӗ. Кашни мероприятине хутшӑннӑ, кашни мероприятие хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та манӑн университет ман тӑван кил пек пулса тӑчӗ. Преподавательсем, сотрудниксем чӑнах та ман кил-йыш ҫыннисем пек пулса тӑчӗҫ. Мана хамӑр университетра вӗренме питӗ килӗшрӗ. Ҫак 5 ҫул хушшинче ҫак университетра пухнӑ ӑс-тӑнпа малашне пурнӑҫра та усӑ курап тесе шутлатӑп. И питӗ тӑрӑшуллӑ вӗрентнӗ пирӗн учительсем пирӗншӗн малашне савӑнса пурӑнас пуль тесе шутлатӑп. Уява юрӑ-ташӑ ӑстисен концерчӗ илем кӳчӗ. Куракансем кашни номер хыҫҫӑнах тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Республикӑра шӑрӑх ҫанталӑк тата пӗр эрне тӑсӑлӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 34-39 градус ӑшӑ пулмалла. Ҫичӗ кунтан ҫумӑр ҫума пуҫлӗ. Шӑрӑх тата типӗ ҫанталӑка пула уйрӑмах вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Ҫакна шута илсе МЧС ӗҫченӗсем республикӑра пурӑнакансене асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.